Allora, tu stai a guardia? Fammi vedere? Fammi vedere? Fammi vedere? Fammi vedere? Eh, lasciami stare! Non ti parla così! Ok? Ok, ok. Fammi vedere? Fammi... Chi è questo? Matt? Justin? Come è bello! Come è bello! Tu sei il mio figlio! Tu sei il mio figlio e sei il mio amore! Ti ricordi quando sei piccolo? Sei bevuto di qua? Sei bevuto di mia mena? Ti ricordi quando sei... No, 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 no... I'm thirsty! Sei ventiquattro anni, non ti vuoi perco! Non ci sta latte! Non ci sta più latte! Allora... Vuoi vedere? Vuoi vedere? Vuoi vedere? Si! Si! Vuoi vedere? Yes! Ok, aspettiamo! Non posso... No, no, dopo dopo dopo! Ok, ok. Can I look at my pictures now? Che vuoi mangiare, David? Che vuoi mangiare? Vuoi le patate? Le patate frange fritte? Vuoi le frange fritte di McDonald's? McDonald's, yes! Andiamo a McDonald's e facciamo una bella frange fritte! Frange fritte, poutine! Can we have poutine? Che è patata? Che è un formaggio sopra? A poutine? Yeah, le patate... A pizza? Con un succo... A pizza? Con l'asugo? No, non a pizza... Poutine! Una poutine? Yes! Ok, a pizza? No, non a pizza! Fritte... Gli fritti... Oh, i frange fritte! Patatini... French fritte con la pizza! Suco... Ok, a frange fritte... No, la pizza? Con la pizza! Con la pizza! French fritte! Listen to me! I want... Poutine! Ok, poutine! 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 Ok, are you listening? Scoldi? Ok, si! Fammi vedere! The patatini... Patatini... French fritte! French fritte! Then, with il succo... Il succo di... Quale succo? La pasta? Brown! Marrone! Barbecue! Barbecue! Suco di barbecue! Ok! I meant some cheese on the top! Chi? Che te pozzana cheese? No, no! Che te pozzana cheese? Cheese! Formaggio! Formaggio? Yes! Ok! French fritte! Yes! Ok! A tante succo di... Marrone! Non lo so! E... Un formaggio? Yes! E... Formaggio francese! Curd! Che? It's formaggio francese! Che? Che è formaggio francese? That's French cheese! Che be crunch! No... Che be... Che be quick! Si! Che be quick... Que be quasi! Un formaggio che è becqueca? Ok, un formaggio che è becqueca con le patate fritte Ed, can you make me this Puzzin? I'm hungry, please Un Puzzin? Yes, Puzzin Ok, e tu non si come questa Puzzin? Non si come, you have to make it yourself Eh ok, andiamo, vai Ok, let's... Sei grande, sei grande, oh come sei grande Un Puzzin, che cazzo lo so da un Puzzin? Questa voce ha nacido, questa giovanota qua Non ci sono niente, questa voce ha nacido Vai da qua, Davide, vai da qua